naidi bahai o borok khbor kheba invite manyaoi khoroksa borok kaijakmani pandao bahai thangui mairok chaoi tongwngkha kebo phano bono khbor riya kheba bina bulaya mehman no thangui bo mairok chaoi teisa nogo kifilka phiaba aro belai kheno kha khamjaknai eba kheba mohol mukti klaijaknai mangpili nugui mankha social media o tabuk mar kheno viral wngui tongo bini o tongmung rok tamo wngkha hinba bo ar jagao Kailaipanda o thangkha khobor manya phano bohok tongma bai ar jagao sadi hinui saimankha lamatei laimani jorao ok bukjatei mairok to chairo hinui saimano abo kahai decoration pandal rok swngjak wngkha hinkhe tei abo kahai nugui no bobo hapkha ar jagao tei hapoi akoi maijakmani jagao thangui chakha chaoi akoi je reception o chwla bwrui achukui ashirwad rok nalai tonglaimani ar jagao bo thangui nugukha mai chabai akoi jotono ashirwad rok rwbui rang rok kisa misa kwlango tei gift rok kwlango o ashirwad jani jani je chukmani obo kahai nugui bobo bini bwkhao kisa tamo hai wngjakha bo chukjaya phano bini yago khoksa kwrwi ar jorao phiaba bini bukha kuar ar jorao khoksa thun khoknui thun bo ar jorao bini thani je tongmani bobo rinani muchungkha jeb ni tiklaika 10-20 taka tiklaiui bini aro 10-20 taka ni bisingo 10 taka tiklaiui o kaijaknai swlabai bwrui no gift rwkha tei aro belai kheno uanajaknai kok bono kebo khobor riya tei sibo siniya bono kebo ar jagao haifano borok rok bono neglect eba kheba sak nangya khlailiya borok kotor kaham hai khe no borom riui bono ar jagao kok rok saka bui tei bini o 10 taka rang rimani no bo kaijaknai chwla tei bwrui accept khlaina harkha tamoni hinkhe saimano bo bini thanio rang kwrwi puisa kwrwi haifano bwkha kuar bai bo 10 taka no phano rwkha obono ashirwad wngthun hinui rwjakha tei o rang no accept bo khlaina harkha tei ashirwad bo rwui kwlangkha paithago kaham kwrwng suk suki khlaiui tongdi hinui o borok belai kheno kha khamjaknai social media o mar kheno viral wngui tongo tei oro no hoite chwng kaisa swrwngmung mangkha borok kha kuar ni thanio rang lakh lakh rwui ashirwad rwmano simi obono simi kaham hinui manya chwng rang kwrwi phano rang kwrwi jorao phano kha kuar bai je rang 10-20 taka no phano niji ni bwkha bai rwkha hinkhe abo baino khushi oro bisingtwi saimankha bwkha kaham borok gwnang ni simi ya borok gwnang hinkhe rang puisa bai phunukma no phiaba kwrwi borok wngkha hinkhe bwkha tongphano rang rwui chugui manya phano je tong kwrwi no rwui phano borok khushi hinkhe norok obono nugui tamo hai ma tongkha tei o borok ni bagui tamo sanani muchungnai comment section o thangui comment khlai salai di।